Rydyn ni yma heddiw gyda Abertawe i ddarganfod nhw am fusnes cymdeithasol arbennig. Beth yw'r busnes hwn ble mae wedi leoli? Y busnes hyn yw'r Awel Co-op sy'n twrbynau wynt cymunedol. Beth mae'r busnes yn ei wneud? Beth ydych chi'n ei wneud yma? So ni'n cynhyrchu trydan o'r twrbynau wynt. Chi'n gallu weld twrbyn wynt fyna. A ni'n werthu'r trydan i'r National Grid ac wedyn yr elw o'r hon yn dod yn ôl i'r cymuned. Pa faterion ydych chi'n mynd i'r aelod nhw? Pa mae I angen a be mae hi'n yn effeithio? Wel, ni'n taclo newid hinsawdd. Dyma'r pwrpas o'r prosiect hyn ac hefyd I helpu'r ardal. So ni'n ar wahân oddi wrth busnes private. Ni'n prosiect Cydweithfa. Ni'n moyn taclo newid hinsawdd gan cynhyrchu yn ei glan o'r twrbynau wynt ac hefyd yr gydwr elw yn dod yn ôl i'r cymuned. Sut ydych chi wedi helpu'r gymuned hyd yn hyn? Beth yw'r effeith? So ni'n wedi helpu'r gymuned gan ni'n redeg prosiect Addysg mewn ysgol I wneud mwy o gwaith am y newid hinsawdd. So fel enghraifft ar ysgol chi, ysgol Leol yn Abertawe, ni wedi dod I paneli solar ar y to o'r ysgol a hwn wedi cael ei ariannu gan y twrbyn wynt. Hefyd, so ni'n cyflogi un swyddog addysg I gweithio gyda plant fel chi. Ni wedi prynu'r hen ysgol yn y pentre ger y fferm wynt a ni'n reparo fe fel adeilad cymunedol. Ni'n redeg transport cymunedol hefyd. So ni'n gwneud lot o prosiectau gwahanol oddi wrth yr twrbynau wynt. Pa fath o fusnes ydw? Sut mae'n wahanol I fusnesau eraill yn y sector hwn? Achos fel arfer, yr arian o'r private business, yn busnes private, yn dod yn ôl I shareholders. So ni'n ar wahân achos yr elw yn mynd yn ôl i'r gymuned. So bobl yn bysoddi mewn yr Cydweithfa Awel Co-op, ond faint o elw maen nhw'n dod yn ôl, mae'n fixed. So mae ddim yn gallu gwneud cymaint o profit o'r elw. Yr pwrpas yr Cydweithfa yw I bysoddi mewn yr cymuned, ddim mewn yr shareholders. So dyma'r gwahaniaeth rhwnt yr busnes private a'r busnes hydweithredol, cooperative business. Ydych chi wedi clywed am Robert Owen? Wrth gwrs, fi'n wedi clywed am Robert Owen, mae'n enwog iawn. Robert Owen oedd yr un gyntaf I sefydlu y busnes Cydweithfa, yn oedd e'n dod o'r Newtown, Dre Newydd, yn y canolbarth Cymru. Cymru wedi arwain siwr I datblygu busnes cydweithredol, cooperative businesses. Robert Owen, mae'n enwog yn y byd achos yn Cymru, oedd e'n un gyntaf, a cooperatives wedi cael eu copio yn Lloegr, yn Bryden, a drost yr byd I gyd. So mae rhywun bwysig a mae rhywun sy'n wedi ysbrydoli ni. Rydym wedi gweld ar garreg unrhyw gydweithfasy'n berchen i'r gymuned gyda llawer o'n fanteision i'r gymuned leol ei aelodau.